Inut abangphu chinine pin pen hem arlo kelut thap pen ajok rong arat pen kenep pon. Nijang Karbi Anglong lakha kethom Chinthong constituency keparlo Patikindok arong amekar Sarmen Teron ahem inut Komol Hussain pu abangphu damlo. Laso apor ahut bangso ahemtun along sarpimardet banghini kedo pu chinilo ra aphi ta alangli damsi kalili kalanglam alam arjulo. Alangli anchot ta kalisi hem arlo kut kam sitame lut anglo. Bangso kalili kalanglang alam karju ajok a-ot adur meme pu sarpimar atum chinisi adung pen cheterek juilo. Cheterek jui aphi sitame bangso Komol Hussain abang kedamji kalisi aphi ong lang hor kehangsi pathe thu ong pu chinisi rong asor aphan birta pi pen nep ponsi asarthe ahem an kangsai ponji aphan rat pen ponlo. Komol Hussain abang methang kechokche dokok ajok rong asar aphan sitame chingduk ponsi methang aron ateng pen bisar ponlo. Vothatlangso pen Khorsing Teron nangkepale abirta, Malong News. Neliphan do phrang neli, latum hem vanglo, latum hem vang hor neta do. Anpare abang do ma pulo, abang ave pulo neli than. Anpare hor hanglo, hor ta ave pulo he. Anpare lang ta hangla. Lang ta hanglo. First lang hang he ketali bikok mati, sa ketali bikoklo. Mihip along bikoklo, sa ketali humjok. Humjok pen anpare lang hanglo he. Neli bang lang vanpi tha pulo, pare lang vanlo he. Pare la harlung ta pilo, ketali humjoksi donwari along arjap somsi ketali pensi kejun. Harlung pen ejunje. Harlung hot e. Anpare harlung ta neli nephan bang nang-arjulo he. Nang chibiya-etlo ma pulo he. Anpare neli bang chibiya-etlo pulo he. Osomar dolo ma pulo, do-etlo. Ningkan anlo pu nang-arjulo, ningkan thomlo. Neli chethanlo he. Anpare konatlo nang hem me pulo, ne bang pu ho ne hem me pu chethanlo. Anpare ne bang, neli bang ta dojoilo, lata hem dolo, anpare damde onglo, neli bang damjuilo he. Lason hem arlo kelut pu bang ne bang ta ave ma theklongle la bang ke, lapu bang chethan nangjo. Neli bang la hok la dang thut pulo, neli ta arloso neli novet mati. Pa neli la dohai detlo, ke oso chumulok neli ta hongkup damjuilo. Hongkup dam bang ke laso monit bang ke hem hala ne thut thut la damjui pen ma thut run pulo, anpare hong tet plot dun plot tet te direct hanat paghor hanat hem, hempin bang damde he. La paghor chotun chodang thai ma ke hanat si lutchok. Aman ke neli bang ring pan lohai pan si hang ra hadak tovar pen. O lok he nangli, nangjirpo chevan parok. Bang kur akam lut-et nangli ching, nangchingthum thak pajan neli hang ra lo he. Kaphere lo ke? Kaphere lo. Aman ke neli bang ring pan lohai atum nangthak the-onglo. Anpare hala nangtephe mar mo hera sing si neli hang re. Or mo he nangli ke parok lam thel pot jo la son monit he neli hem nangjui. Ke neli ai sami sam thekthe nangli nangtoi thap pulo ke sulai bang pulo. Osomar ta do ti jo pulo ke. Dak vang tha pu neli hang-o le. Kesulai bang de halang hedam halang hepen rok sing ke. Neli hong bari bang ke. Hanat hin pen hadak. Ke ne hin pen vanglo ha. Ring pam hem hin pen vanglo mati. Ke ne hani theklo. O ne hong bari. Hadak ne lohai pan hang tha. Jo lason monit dang pachingthum na. Ne lohai along si atum pen ta na dun tum ta ne lohai along si lang an chom pulo. Ne hong bari ta hanglo. Anke sun lohai ta vangve. Vangve onglo anke. An hera sing ta neli hanglo. An hera sing ta neli hanglo. Toi tha nangli Assamese lam thek muchot pu. Sai pan ta neli athekthe ti ho. Ke neli athekthe aphrang ta nangchongki jat ta neli thek thekthelo mati. Nang neli dak kecheng alam nangthan bade. Nangli rok pen ba jo lamang bang aphrang re ram peso bang ke. Itum ang hong plang song si tok rong mati. Hong plang song tok rong lo, anpare dai, ke labang direct hong kum nang jap lun mati. Hor duma pulo ke neli direct thelong ke labang si thak dun. Ave tang ho pu alam than he. Ave pulo ke damjuiji bon pulo ke neli bang ta lam di than bom he. Ke damde arjap ong long ke neli bang ke. Ne arjap ong long ke memen hem lut chok long ke mihi barai bang ke sa ketili dang bikok. Ke memen nang lut pen bang ke sa ketili suhum blok lo he. Ke labang pulo. Lang kehang mon o lang empiam thak pulo ke ne ketli si harlung si vanpilo. Anke ke hala lang harlung hum he. Lang bong si direct humlok si lapu ho kethai. Lapu thai krukruk he, jat kanong jap lun. Jat kanong jap lun si lapu thai krukruk he. Ke so ketili bikok pen bang ke, anke lang yun de pen dam phidi bom lo damde, anke item nang karjap, anke arjap ong long ke neli bai. Inghoi pising ke laphan si papi jo. Iho bai inghoi bachon lok thap lo inghoi pilo. Inghoi pisi jat kanong ni lun. Anpar laphan arju le he, pen chethan son he. Bija-et lo ma, jat-et lo ma pulo labang bija-et lo. Oso inut lo pu than he, pinso so pu than he. Ningkan alo pu ningkan thom pu than, alang kethan dun mati. Eso pen bang ke, labang ta itir dini, netum damji bon pu netum ke Karbi alam pini jo dak. Non Rongker ba he. Nangtum ke kan nangdun majat pu netum chethan sei le he. Kethan sei ong tang ke damde ong lo ke labang ke item te rusi thurphru damjuilo. Ke neli bang ke thurphru damjuilo ke la thurphru nang ke neli dovet na mati. Ke so chihum jok neli bang ta la nangtet lo kon tet dun phlot. Tet dun phlot ke laso ahut pe lo kot bang nangtet dun phlot bang vangji bon pulo hanti neli ke. Ke vangvedetlo, ke neli bang hongkup sar jap lunlo. Ke hana paghor angdeng si lut thuchoklo. Hana hempi non hem kimi ke lutle. Na paghor angdeng thanat lut damchoklo mati. Lut damchoklo ke neli ke. Kaphere hajan along ke neli ha neli lokhai aphan si hang ra chebe hala. Neneng pali, neneng pali arjulong lo ke. Nangchehang tha tong hopa pu hele he. Ke neli pen lokhai abang vangve. Lasi neli mal he ke vang tha pore. Pinso atum nangtoi tha neli pu mati. Ke la along ke armo Hera Sing abang vanglo mati. Asa sulai abang phone korilo. Ke sulai he kethan ma pipi ane he. Ta phone kori tha pu inutvet phere duk pu chebe. Nangli rok pen ahok lo ini. Pen neli angthan mati, alangbong thai krukruk anam ajok ta phere lake. Sorlo atum ta. Nanglitum kelangbom lake Malong News 24 into 7, hamphang apharman klardak abirta.